Aki nos ta haci algo diferente. Nos kier reintroduci un logo nobo. Esaki ta, nos ta introduci e careda di un bachi nobo. Esaki ta nos logo di e careda Turibana. Y nos tin algun planes pa bin cu diferente cosnan pa cu e careda aki. Por ehempel, otro aña nos tin un Turibana Challenge, cu nos ta menciona esaki awor aki, pero mas despues nos ta bin cu mas informacion over esaki. Asina haci e careda aki mas exciting tambe pa otro aña. E careda aki ta keda mesun, practicamente mesun cos cu tur aña. E ta bay start 6 or y mainta. E ta tuma lugar dia 8 di september di 2019 y e careda ta start na MFA na Noord. Registracion a habri caba. Nos tin un total di cupo pa 750 participante y awor aki nos tin un total di 630 cu a registra caba. Cu tin lugar pa registra. Nos tin prijs pa local, ta 20 florin. Nos tin prijs pa internacional, cual ta 5 dollar. Nos tin e relay team nan pagando 35 florin pa tur dos participante y nos tin e kids ta 5 florin. E distancia na careda aki ta e 10.5 kilometer. Esey ta pa individual y relay, pero e relay ta parti di 5.25 y 5.25 pa cada un coredo. E kids nos tin dos distancia, nos tin 1 mile, cual ta 1.6 kilometer, y esey ta pa mucha di 8 pa 13 aña, y nos tin 400 meter pa mucha di 4 pa 7 aña. Ta hopi importante pa menciona cu e careda aki ta bay start 6 or, kiermen e relay team nos ta pidiendo pa nan ta prome cu 5 or y mey, pues e bus ta saliendo 5 or y mey pa bay na e post pa e relay haci nan cambio. Kiermen e relay team pa nan presente di 5 or pa 5 or y mey, pa asina nan pasa na balie di registracion, pa asina nos por prepara nan pa nan subi na bus pa bay nan bay na lugar di salida. Y ultimo, dia 19, nos ta cuminsa cu e departamento di bib cu t-shirt, kiermen si bo a registra caba, bo pasa dialuna y bo paga, bo pasa dialuna y pasa pick up bo bib y bo t-shirt. Mas cortico splica di Turibana 2018, unda nos tin 476 participante. Y aki nos ta expect mucho mas cu esey, casi double. Aña pasa tambe a ser introduci pa prome biaha e One Mile Kids Run. Tabata un exito rotundo. Pa asina nos por tambe inculca den muchanan e gana di haci deporte. Nos a ripara cu e relay teams ta, cual ta core cada un distancia 2.25, ta? No? 5.25 kilometer. E relay teams a crece mas hopi mes. Di manera señor Erasmus a menciona awor, e bus pa relay teams lo sali for di MFA Noord pa bay na e Relay Exchange Point 5 or y mey di mainta. Esey kiermen cu bo mester mas trempan registra prome cu bo sali. Bus ta sali 5 or y mey, pa asina hiba esunnan cu ta warda e coredo bin y haci exchange.